Hola, estamos en un nuevo video. Hoy vamos a jugar 99 noches en el bosque. Ahí estoy. A ver qué mejor equipo va a ser. Listo, ahora voy a poner eso ahí. Ok, en el mapa. Voy a abrir eso para ver qué hay ahí. ¿Qué es esto? Ahí estamos en el día 2.